hambai, tini press meet kaisa khlaijaknai, tei media rokno bo tini oro phai manjakna bagwi belaino, belaino hambai. Tamoni khe chwng phainai September 10 tarikh o kaisa Kokborok toke release khlaina thang tongo. Film ni mung kha Kwthwini Sampli. Norokno o toke naina bagwi jotono takhuk tei bukhuk songno jotono koijago, norok phai naibaidi. 10 tarikh first show phunukjaknai chwng 3ta PM o, second show phunukjaknai 5ta o. Norok naina bagwi o toke no norok phaibaidi jotono, norok nai mannai. Aswk salni ulo chwng o film no chwng chenglaikha, prai bisa kakha. Tabuk no bwskango chwng phunukna bagwi thang tongo. Obo kaisa Kokborok horror movie, norok nai mannai. Naikhe belai no norok bo naithokjaknai. Abo bagwi ang aswkno koio norokno. Chwng hall hwnkhe chwng Agartala Rabindra Bhavan o phunukjaknai. First 10 tarikh o release khainai, o dino bo norok nai mannai. Tai hwnkhe second hwnkhe chwng 11 tarikh o teisa o jaga Rabindra Bhavan o chwng phunukjaknai. Hwnkhe norok o jaga no phaidi, norok phaikha hwnkhe norok o jaga no norok ni ticket bo norok oro mannai. Hwnkhe tang khe chwng abono norok jotono mane tam sanai tabuk cut khaidi. Two, three. Hwnkhe chini hall hwnkhe chwng phunukjaknai Agartala Rabindra Bhavan o, hall number 1 o. Norok phaidi, 10 tarikh o norok nai mannai, o dino release khnai. Hwnkhe tei 11 tarikh o bo chwng phunukjaknai Rabindra Bhavan hall number 1 no. Norok o jaga nai mannai, first show hwnkhe 3ta o, second show hwnkhe 5ta tama jora o chwng phunukjaknai. Norokni o toke no naina bagwi ticket rok khe advance da nai man na, a dino da nawi o toke no ma nainai? Ticket hwnkhe chwng to online o rijak, Sukom Film Production no thangwi do naikhe no norok jaga thang online o nahar mannai. Hwnkhe tang hwnkhe oro thangwi bo directly, oro thangwi bo oro ticket mannai. Ticket ni rang mari rok le bwswk rok wngnai? Ticket mari hwnkhe chwng kom khlaikha, 100 no chwng, 100 taka no chwng ticket ta. Hwnkhe norokni je Kwthwini Sampli je film kwtal eba toke kwtal karwi thano, director swba haya khe ba oroni je nayok nayika bo scene rogo khlaijak kha bisi oborok kisa. Borok borok thangjak kha. Director khe to ang no direction khaikha o movie bo, hwnkhe chini ayang o tongo producer ayang bo, Danu Gas ayang o tongo chini ayang o, bo producer no bini mung kha Mister Sumen Debbarma. Borok khoroknwi film bo borok chubachu khlaikha. Hwnkhe chwng o khai chwng Tripura khaikha, abo to location to. Hwnkhe oroni nayok hwnkhe bobo kaisa album bo khlaijak Rakesh. Hwnkhe tei oro heroine tongo dui jona, Saina Notia tei Sumuli Murasing. Tripura hasteni bisingo bo scene bisi mane norokni bagwi comfortable eba hamjakukha film khaina thangmani yagulo? Abo tabuk chwng to khaimani bisi to Khumulwng ono under ono bisi chwng to khaijakha. Tai hwnkhe orono bisi mane tabuk Kokborokni bisingo o jaga no location rok chai tongo ba, abo hai da. Tabuk mo hai Kwthwini Sampli tokeni bisingtwi chini Tiprasa rokno norok tam message no thangwi tong? Kaisa kaisa naidi abono movie o kaisa kaisa film o je jaga kaisa message khaima kaisa tongo. Tang khe mo kaisa Kwthwini Sampli ni khwnawi no sai mano mo kaisa ba atma phola hinwi. Phiya ba oro kaisa message tongo abono borok kaham no jesa phano to walai phano ton ba hamjak phano ton jesa phano ton bono ta buthar di. Oro no abo hai message tongo abono kaisa kaisa majra mannai. Kaisa kaisa bono oro bo nugo naikha hwnkhe sai mannai je movie bo moni kaisa nugo tongo. Abo hai ta. O Kwthwini Sampli film toke khaitano, o film no complete khaina bagwi rang rok bwswk thangkha na? Bwswk bomo hai khorok? O toke to chwng prai puri 4 lakh motamoti o jaga paikha, o jaga chwng je complete khaima ta abo hai. Abono chwng phainai 10 tarikh o nong bwskango chwng phunuknai, norok jotono phaidi, kha baksa naibaidi chini o movie no. Obo to kaisa film kwthwi hima baino chwng sai mano, kaisa atma ni kaisa film. Hwnkhe o film o mane baksa bwkha kusu tongo, cherai khonai rok nainani kunu effect dong no, kunu khoti do tongo? Abono bui baksa baksa mane o jaga film mane mung khwnawi bui baksa kirijago ta hwnkhe mo film o obo hai kunu effect kwrwi jotono mane cherai okra joto nai mannai jat obo hai kheno chwng o film no chwng swlamkha. Ta hwnkhe bui uansugo je Kwthwini Sampli hwnkhe kaisa mo hai wngmani hwnwi. Abo haiya chwng mon kaisa script tongo, mo hai tamo wngkha bo, tangwi jani abo adi wngkha, bo tangwi Kwthwini Sampli wngkha. Abo belai no, borok joto poribar, borok joto nai mano bo kunu effect wng glak nong bagwi. Hwnkhe o film je real bai eba je norok toke khaimani, mane kisu kisu je history abo mane milijak khai ba swbai history rok swikha? Story to writer to ang no. Phiya ba o mo je movie mo nongni bagwi kaisa mo entertainment bagwi khaina thangwi tongo. Tangkhe chwng mo film no tabuk tomdi dophani bagwi ba mwtwi bagwi hwnwi oro kunu mungsa bo hai bai kunu tulona kwrwi. Norok phai o film no norok monoronjon khaibaidi. Tangkhe kaisa kaisa movie o tongo, kaisa abo hai message tongo. O message bo oro koyekta mane rijaknai tongo. Abo naikhe se mannai. O film o rwchapmung, mwsamung, omo hai rok kuno, mane omo hai rok twi rw tong, bo omo hai rok? Actually, chwng o jaga o, o movie o chwng duita song khlaikha. Norok o jaga o mane singer hwnkhe o jaga tongo Bibasa Reang, tei Freshma Jamatia, tei Topu Debbarma, hwnkhe tei Tong Kwchang Tripura. Borok o jaga borok no khlaikha. Bongni khorang rijakha ta. Mane je gan, je o jaga o song rwchapmung karimani, obo ki mane kwcham no do karinai, ekdom refresh, mane kwtal no do swi omo hai khe rwchapmung? Gan to kaisa kwtal no chwng khai khaikha, tei kaisa hwnkhe to aswk mane aswk kwtal buya bo, hwnkhe medium o tongo bo khai ta kaisa. O film khaitano sabono bisi nwng mane chubamungo special mane hambai ba hamjakmung mane omo hai rina muchung? Ta hwnkhe oro bisi chwng ang to hamjak bisingo chini producer khoroknwi tongo, borok belai no mane o film o borok chubachu khlaikha, borokno belai no ang hambai rio, abo hai ta. Tei nini mung khe tamo wngkha kisa porichoi? Ani mung khe to Somit Debbarma. Hwnkhe ayang hwnkhe to iko haching bo ang saka bini mung khe to Danu Kesh producer, ayang to Mister Sumen Debbarma bo producer no, bo film ni ta. Khaidani jotoni hwlai kha kaham hamari kuphung yapharo chini media takhuk chwngno. Tangwi hinba Kwthwini Sampili kaisa Kokborok toke. O toke to ang agibo waisa saka onek borokno. Chini Kokborok kokthai salo kwbangma 9-10 thai kwmai tongmano. Twrwk twrwk tisana bagwi chwng puila chini Tripura hasteo hai public hisabe chwng toke swnamani. Tabukbo swnamwi tongkho. Haiphano iko tak phainai iko 10 tarik tei 11 tarik, o cha sal. A dino chwng phunukna thang tongo chini Aguli Rabindra Bhabono. A dino jotono phai chini takhuk song, chini Aguli so tongnai, tei chini twi panthorogo tongnai, je phai tongnai, phainai phibidi, ang abono kobogo. Tei mo toke ang kha khaio, mono naikha hwnkhe chini swrwngmung kwbangma mannai. Aroni bisingtwino ang jotono kobogo, chini takhuk chwng bukhuk chwngno phainai phaina nungthung. Hwnkhe ani mung khai Nogesh Debbarma, o toke swnamtani ang producer ni kisa samung tangkha. Aswkno. Chini media takhuk songno belai hambai. Tamni hwnkhe chwng tini jora tongmani bagwino norok bai malai chini jeta kaisa movie. O je movie no chwng phainai sal 10 tarik o September ni 10, 11 o phunuknani bagwi chaitoklai tongo. Hwnkhe sara Tripura ni jeta chini takhuk bukhuk songno phai nainani bagwi chwng jotono no kobokjago. Khajani takhuk tei bukhuk songno, ani mung Bibas Debbarma, ani kuma Gapati. Ang khajani takhuk tei bukhuk songno kok koihorna muchungma khe mose bwskang phainai 10 tarik tei 11 tarik September o chini film Kwthwini Sampili release wngna thangwi tongo. So norok jotono phai naiphaina bagwi ang norokno koio. O film belai kheno naithok, tei Tripura o first mono horror movie slamjak tongo chini director Mister Somir Debbarma ni production twi. Amo sukno tei ang o film o ani role tongo villain, ang negative role khaio, norok nuk manai, jotono no nainani bagwi koyo.